Бейек баҫҡыс һөйәп ҡуйып, фән үренә үрләгән студенттар төн йоҡоларын йоҡламай, конспект яҙып, лекция, китаптар уҡып, беренсе семестр имтихандарын тапшыра. Ҡойроҡтарынан ваҡытында ҡотолоп, ата-әсәһе эргәһенә таҙа намыҫ менән ҡайтыр өсөн һәр кем ҙур тырышлыҡ һала. Урал аръяғындағы берҙән-бер юғары уҡыу йортонда 2200 студент белем ала. Институт етәкселеге һәм уҡытыусылар коллективы ҡыҙҙар-егеттәргә уҡыуҙарында һәр яҡлап ярҙам күрһәтә. Уларҙың һәр кеме тормошта үҙ юлын табып, эшкә урынлашып, илебеҙҙең лайыҡлы шәхестәре булып китеүҙәрен теләй. Хөрмәтле беҙҙең студенттар, һеҙҙе бөгөнгө студенттар көнөнә ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Бөтә коллектив, бөтә уҡытыусылар исеменән һеҙҙе студенттар көнөнән ҡотлап, уңыштар теләйбеҙ. Ошо көндәрҙә сессияны 5-4 тамамлап, каникулдарҙа ял итеп, яңы көстәр менән яңы семестрға эшләргә, уҡырға керешергә теләйем. Ошо көндәрҙә бөгөн студенттар көнө арналған көнөндә һеҙгә именлек, һаулыҡ, уҡыу ваҡытында, уҡыуҙан тыш, киләсәктә уңыштар ғына булһын. Шул теләктәр менән һеҙҙе ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Йәшлек ул үҙе бер ҡанатлы мәл, ә студент саҡ ул иң күңелле саҡ. Әрмелә булыусылар тормош мәктәбен үтә тиһәләр, студент булыусылар ысын йәшлекте татый. Белем өҫтәп, һөнәр алып, төрлөһө төрлө яҡҡа таралғас та, был йәштәр беҙҙе Сибай институты таныштырҙы, дуҫлаштырҙы тип әйтерлек булһын. Дилбәр Солтангилдина, Фәруәз Рафиҡов, Максим Назрачев, Оскар Зарипов, Ринат Музафаров. Яңылыҡтар өсөн.